It's not only Denmark, because Denmark, Norway, Sweden and Finland are so close together, and the languages influences each other. So we like to call it our own language, each of the nations, but in fact Danish could be a Norwegian dialect, or Swedish could be the same way, so we will do it more or less together. Vandfugl, hvordan lyder din sang? Hvad er din hemmelighed? I den tidlige aftenstund bringer du nostalgi om ny evindelighed og glæden ved væden. Solen klædes af ved din skønne sang. Vassfugler fra rosehagen min søker dykk mot det fine, skyene med tårer i øynene, om jeg bare i rosene kunne se dråper av sylv. Vattenfågel, min sång är vattnets sång. Om våren sänker sig de gråa skyarna över mitt spirande hopp. Vesilintu, rakastan ääntä, vaeltavaa, sinistä, vihreissä lehdissä, valkoisessa lähteessä, sinä sydän siivekäs, älä mene. Vattenfågel, vad är din hemlighet? Hvordan lyder din sang?